Шупашкарта ҫавӑн пекех республика шайӗнче иртекен «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Фестивале хутшӑнакансене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Чи илемлисемпе сӑпайлисем, пуринчен те пултаруллисем, ӑслӑ та тарават, ӑшпиллӗ ҫемье управҫисем. Анне, асанне, кукамай, мӑшӑр, аппа-йӑмӑк тата ытти те. Вӗсем пирӗн кулленхи пурнӑҫа чиперлетсе этемлӗхе телейлӗрех тума пулӑшаҫҫӗ. Вӑйне-халне шеллемесӗр вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, социаллӑ пурнӑҫпа патшалӑхӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче вӑй хураҫҫӗ, хӑйсен тивӗҫне чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Пултарулӑхри ҫитӗнӳсемшӗн ҫапла чыс туни вара хӗрарӑмсене хавхалану кӳрет, куллен туса пыракан ӗҫне хаклама вӗрентет. Эпӗ Елчӗкри вӑтам шкулта учитель логопед пулса ӗҫлетӗп. Учитель логопед пулса эп 24 ҫул ӗҫлеп. Ман ӗҫ хам ӗҫе питӗ юратса ӗҫлетӗп. Пурнӑҫра вӑл мана вӑй та парать. Чылай чухне ҫав пек ал усӑннӑ вӑхӑтсенче именно ҫав ман хамӑн ӗҫе пула эпӗ пурнӑҫ ҫине уҫӑмлӑрах пӑхса малалла утса кайма пулӑшать ман ӗҫ. Сывлӑхӗ хавшакрах ачасемпе те, сусӑр ачасемпе те ӗҫлетӗп. Ҫынна ҫак ачасене усӑ парайни мана вӑй парса пырать, пулӑшса пырать. Чи пултаруллӑ хӗрарӑмсене палӑртакан конкурс кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Ӑна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Фестиваль пӗлтерӗшӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Кӑҫал унта 614 ҫын хутшӑннӑ. Кашни хӗрарӑм хӑйӗнпе паллаштаракан видеоролик хатӗрленӗ. Чи ӑнӑҫлисене интернет-сасӑлав урлӑ халӑх суйланӑ. Ҫапла майпа ҫӗнтерӳҫӗсене 12 номинацире палӑртрӗҫ. Вӑл йышра «Ҫемье манӑн пуянлӑх», «Малалла сывлӑх патне», «Саккун хуралӗнче», «Пӗлӳ патне чӑрмавсӑр», «Эпир 21-мӗш ӗмӗр ҫамрӑкӗсем» тата ытти те. Хам пурнӑҫра эп анне, мӑшӑр, ача. Халӗ эпӗ Чебоксарский электроаппаратный заводра женсовет председателӗ пулса кӑҫал. И 12 сехет ҫитнӗ чух 3 минут юлсан эп хамӑн ролика ярса патӑм. Ҫавӑнпа эп шутламан ҫӗнтереп тесе. И ҫак ҫӗнтерӳ, ҫак конкурсра мана хавхалантарать тата малалла утма ҫитӗнӳсене тума. Республикӑри чи маттур хӗрарӑмсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата министрсемпе депутатсем ӑшшӑн саламласа парнесемпе чысларӗҫ. Ҫак конкурса хутшӑнни хӑех чылай хӗрарӑмшӑн ҫӗнтерӳ, профессире ҫӗкленме пулӑшакан ӳсӗм картлашки пулнине палӑртрӗҫ. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑха ҫапла хак пани хӗрарӑмсене малашне тата ӑнӑҫлӑрах пулма хавхалантарса вӑй-хал парса пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев.